Horas siat bilut parubatanon husisa hamu adamang dainang hahaanggi pinaribot asamadok mauliate ita tutuhatta alabudi pa ita marparsaoran marhite channel langsung situruson nalau pakyotta patorakon turpuk epistel tanggal 5 November tahun 2027 minggu pa 22 hon dung Trinitas sia Roma 12 esada 12 tajalo mapa donganion itu hatta dinalau manakasi barita nauliok kita asini rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong satia ni Jehovah amai dohot parsaoran itu di purbadia manggohi hati-hati do pikirata dalam adongani hita nang masuk hita. Amin. Tadahama turupuk sitak kasata imana gabe epistel tanggal 5 November tahun 2027 na ditotuon sian Roma 12 ayat 1 2 songonom madidok disi na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asing ni rohani dewata pasahat hamuma daging muna bahen pelian na mangulu na badia na hinalomohon ni dewata ima hadaulaton ni namarroha jalaunang gabe sarobang hamu do portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu manibangi lomoni rohani dewata ima nauli nahinala sonna dohot nasud denggan itu saat na mertua do manangise na mabigi na upeok mangatusi dok makanguluhon jalalaos mangulahon pareta nasian hatani tuhata. Amin. Di almanaktai tongdo di leon nagabe pangaripunan ni panakasioni di dokon pasangak ma Jehovah totu di bagasa Kristus marhite harta do dagingmu. Ta coba ma tatusi trupukon anggia boy tayahi pangaripunani. Di apoi si Paulus huria Romawi huria Roma di surat naon madokon ditikyod dope aik tirmon nina gok asini roha do Jehovah di hata Indonesia di dok demi kemurahan Allah lapatanna saya tuktong dok Jehovah asini rohani Jehovah imas ada kesempatan na leon debata tuhita mangulu denggan asam mertua hita di tanon nungai patorang akadongan asini rohani Jehovah na masa di bagasa Kristus Yesus ima biru-biru ni debata nama morsa dosa ni portibion marhite haulon nai mangulahon ulahon na pinasaan debata tibana sala olo di pasipal di belbeli pola mate tersilang
tersilang di Golgata, jala mate, ditanam, alai di hari patuduhon, duk kata tanom nai, ima di hari minggui, hari parjului, hehe bana manalu kamatiani, didapot to nak kasisian na pabuahon, nong sun suri diulai bada song naidok na disilangi, panobusio ni, asesaan ni dosai, jalai bana ma nagabe pelian, na mangulu, na ulu sampai mati dalam mangulu holan manubus manesa dosa ni hajol maunon. Asatu takas akasi hutun ibana dak sarobang do portibion. Amuna mang do tamunay nang kesempatan di asimirohan itu hatta na paduahon etong ima di loas Jahoba di wagasa Kristus ro pasahatto dirina jolmai tulomo ni rohani Jahoba ay mulu ditolak dengan sini roha betonge alaya ala asi ni rohani Jahoba belas kasihan manang kemurahan Tuhan di luas sitaro tuadupan na jadi sini rohan nga diulad hita kanaringgan asani dusa guaun jala dakolani di luas do hita mangulu ena humatci jolma dangi luas Tuhan mangulu dengan jayok kita di luas do wacara tamangulu ipatorak si Paulus batong ison dia kasurak nabe batorang doing didok si Paulus asa pelehonota pelehok kamu ma dirimu pamatangmu gabe pilihan na mangulu pamatang hata sobat dobe memangnya alai so didok pelehok kamu ma dagingmu na alai daging sungguh dia pilihan na mangulu sungguh dia kobototar tonge di hala Israel takola pilihan na pinamati pilihan do pilihan na di pasobu mangulu ipelue tu halongona ni dia tu si me mabubuat dosa di zolma sama gue rak dos cibulicidin na pelihat tu si Aril mai mulu sosalau alai rak pelihat songoni naidok si Paulus pelihat na mangulu dagi tau pelehonota tu Jahoba dan rekok be awang pelihan na pinamate ni tutung asangur tu Jahoba nga sukup Yesus Kristusi mudar na durusi gabe pelihan di hadapan ni Jahoba asasidung utakta ala dosai terus dia ma pelihan na mangulhura maksudna tentu dan dipamate tuhata dagikton jala dan digati tohori hata dunani dok transformasi siya kata metamorfose di dok si Paulus metamorpuste hamu ikaw maruba memang ang godot di do nga turusan songon lapu-lapu na gilok-gilokyan mangilulu gabe lapu-lapu hata Indonesia na kupu-kupu mulu gilok-giloki ditongani suas-suas na di mangulu jalai harate ke burung-burung aka bulung ni suas-suas na tanaringan di harate sama ngulu bana jadi tardok
Manigai do giluk-giluk ki. Ido banda diputas. Dongan. Asal nangel langi giluk-giluk. Sayurna. Alai dung mangilulu. Marmeta murpuse. Gabe lapu-lapu. Gabe kupu-kupu. Gabe akan nektar dia langit. Natong gini akka bungai. Karena tahu-tahu. Bagak ki berengo ni mana. Laos bagak musingani. Songgok di bunga-bungai. Jala ala ni haso songgok nai. Gabe masama. Pembuahan. Tu putik ni suasuana ni. Itu tong. Ayaka serbuk nai. Gabe merdebu ma. Tu putik ni suasuana ni. Gabe perbuina asiama. Jadi mulai ki guruk-guruk ki mana manigai do. Alai dong gabe lapu-lapu. Paulihod do mabandenggan perbuini akan asinuan. Tonggong dari banai contoh. Na metamorfose merubah. Gabe baru. Ima situma do si pasing. Na gabe ribur. Dan kita dahangu berak kamu ne kota situma do si pasing ate. Anak ni riburi. Di bagasanai digaboi mangur. Mergulu-gulu gambok. Akka hutu-hutu ni akido yang langi. Ya biar ko kotor memang bodoh ni alang dicuci lengkap baru ni goreng. Alai dong dapat tikina mana gue tu kijang. Cubo nani suasuana ni. Di simai bana mangilulu. Maruba gabe ribur. Aku mai gabe ribur tao. Ribur biasa na bagak-bagak mai. Ribur narara. Ate. Jala alangonna bui mana terbang-terbang mana ku pakalano rongi do nasengai do akahama songon hama wereng itaku pido. Jadi gabe nung gabe riburi mana gabe mapa corona ding kamai mana tua kesesuaian songon itu tuh ngaka dolma nama metamorfose. Nama baharui dirina asa boy di lokon daging nagok todi do daging nabadia dang diubah dewata daging tahun gabe daging malaikat tahu ado na diubah di lokon desi bah pikirat tak partot diota mangulu todi nani leon ni dewata sadok sang bako nasanga di suetot simbolisi songon nani dok na di Galatia 5 ayat 10 1 ayat 10 itu ai dok disi akau dok roha daging nama si alwatu roha todi ai tadap do parulan di daging ina ima permainanon hahurarun pergadubuson ayat 10 siamon Galatia 5 hasi pilibiguon ayat 20 hadatuon permusuon perbeda-bedaon pangiburuan, rimas-rimas, pergutu-gutuan, perselisian, pertahi-tahion, bunuh-bunuh, permabuhon, haormuson, do takkan asomatusi. Ima na di suatu simbolisi, dumbar dosa zolmai itu diri zolmai. Jadi, iko moderni Kristus do naboi tolak mabasui. Jala zolmana mabasu anggo sohona do tibana dagmu kriasi. Ate jadi kon au honotta do hagugun ni moderni Kristusi mabasu bakko
daging purtibi asa bolong. Jala jakonota to di purbadiai. Leonota daging taon. Gabe bagas joro ni toddi ni Jahuba, toddi ni Kristus. Jala mulunung di songgopi di ngani toddi hita. Adong mapergui ni toddi tong iman ay paiber. Ay didok di ayat 22 di Galatia 5. Akau do pergui ni toddi. Holong do las ni roha. Dame do labas ni roha. Habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot, hatomanon. Takotek netu siamu bino yang lapatan ni naidok ngadisi, naidok ngisi Paulus di bahasa Indonesia songgon dia perbuini todi. Tatajo di hata Indonesia to ngasat tong tatakas di botok kana posona te. Galatia 5 ayat 22. Songono didok. Buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Iba isi ni daging. Naik pai baru di mata. Na metamorpose daging tei. Tak pola gabe malaikat tita. Alai isi ni daging tei. Ibaru sudi. So naidok ngayet tong nakin. Ana kinusis. Pembaharuan. Jadi pembaharuan sebagai sedete. Dak pembaharuan sosial luar. Totuma pakor doi dungi baharui dungi pai baru nei bagasi tuluarna alana tong mulununggo holong bahata se pamangape na luar se nate atepe tu pamangani akahata holong ma dalai dok muse las di roha baksai mutung karejo betong terus mangulu pakrimo tunggu ape sosak ni burtibion tong mangulu pakrimo ni mandok adonggo Jahuba juga kasar Jesus mandongan yau padu yau siap kasosaka dong dukoni dame tak saya pangarimas rimaso be dak saya riting be mulugo dame baga sendiri bah banyak koma mulu hata dame. Si Paulus madok mulu boy kemar dame mahita tu saluhut jolma. Orang berbeda-beda. Kehuria berbeda-beda orang kupe. Yo tapi me. Huria perdame-dame masudi. Ate. Dukun ni lebas di roha. Tutua kena lebas roha. Boy do mengaju. Ay beharong na terjuluk salah nang terbura-bura bulu mengaju ate lebas roha sabar kemurahan ayo di son habesarum me zolman besar ulu marsileo naringgam mulu hulitian ulu mangalot turungan nasarak mangulu halai denggan dukun ni habesaun Aharu habesaunon kebaikan na besa do Jahuba para si roha jala parding besa do Jahuba kusoni matok kita tong mabana kana dingam me jala tabani muse haporsiaon na mardongan hasetiaon ate jadi mulu porsia jolma ikut setiro song sia barhami unang cot banget dong song ning jala didok muse halabokon
ke lemah lembutan dan gorsok-gorsok ke ngataguari aka perbuin itu daging mago masudi mulo labok-labok go sudi matai tahu mana mangulu ya te tangulu be tak saya martahi mabunu betong tak saya martahi maburai be alai labok-labok tunggor sope rosiana jolma labok mengelusi lembut nena jala boy dirajai dirina ate atau manon boy mangarajai diri itu tong jadi mulut toman rajai diri tada nak kolam margor si toman adong kur rajai du diri mulu boy mangarajai diri mulu muruk saudari dari turik buas seburuk nih sugo doi dokon nai natari na waro sebenarnya sosong itu tuh lengan murkin itu natari na wain na labo idokokat kita songkok mato nama ban gawi murkin bih boy dokotok saya berarti nah jadi ima tabuna mulu nunggo marhai baruon di mana todini dewata jadi itu sia dua tatong ai mangulu kita juga kesat todi mak ate jadi daging nasongonido di lewat debata kesempatan tuh kita lao sobahonota gabe pilihan na mangulu ate pilihan na mangulu tusian zoon tusian zosan ni dokon ison mangulu metongi tak songon biru-biru na birong na pedua tu parosikan ino ni alai mangulu mahita naung mameleho dirite lao tu tonga-tonga ni hanjol maon marsinodang maisi nagok todi hita na bui mapangaruhi jolma gawe dame sudi gawe horas sudi gawe sorang sudi tangong be perbeda-bedaan ima tandani na anak ni dewatahi taiban dan anak ni portibiobe jadi totu tabu hidu no songoni bui sangai liot debatatu ita alani asini rohana ate jadi ba songoni ma tabu na mangului hiduka mulut tabu na mangului ba tabu gahumbe jadi itu terrajana. Jadi pilihan nama ngului ala naungi songko betul di perubadia tuh batot tuh gabi badia amat tuh ngika arti ni badia di pasuding gabi bagian ni debata gabi siulahon hatan di debata gabi lomoni rohani debata na kudus na dihususon mangula ulaon ni debata. Dei matong dagik tei nataleon nong ipai baru yete. Jadi nahina lo mohon ni debata. Masa ko di tambay si Paulu sa to na suko mahola badiyan na. Ayon go iyo gamo ni alahan ni na badia. Alay nak lo ni rumah debata. Say ko na badia hinalo mohon ni debata tong dagik tei. Kaparagamay bedia do hami muna margorsi bedia wala rorang im dia tang ikon na hinalo mo ni debatado to te muli ko debata anak perlu ya ka seatomu aka papa na lubu kabing biru aduh do nasingai dia alayah do hodo dia dirim dang merlaut dosa ay ngau pay barho ngau say sa dosam unak say marlaut dosa be horot weu mulusong narong iberek ko na kotor di dirimi pasti sahod do tua wasaro ina turulu do tua memang mulut amang ngaku dosa ita dia rupan ni tuhatta asagawi lomoni rohana ita jadi bangulut tay matong pasti nagawe son na si Paulus si son gabi hadaulatun
nama rohanna ibadahmu yang sejati na. Berbeda do memang da sejati do nama roha. Hadaulatun ni nama roha. Hadaulatun memang ibadah. Saya kolam merminggu. Mulai hita alak Batak merminggu sebagian sian ibadah do sada bagian sian hadaulatun do la merminggu. Merminggu kan pang do dewata mong domingos mar ado buhi do dewata di bagasna itu nomor minggu alai nomor ibadah na mar hadaulatun ngului sendiri do hadaulatun atau so si daudat nama mana yang guarna si daulati daudat terus berhadiah terus marlongoni roha tu Jahoba do si halo mohon di Jahoba ibaga sendirina. Jadi mulu nama roha tang nao to ya to mulu nasi jeti hata Indonesia dang merlauki ate alai hata wata koma do tatu si lafatan ni nairo ngeson asa gabe logikin latrian akka ngulute nama roha logikin na masuk logika latrien memang ibadah atau marliturgi do memang jadi ngurutokal liturgi don irama liturgi tong ini ibadah memang nggak ekspresi ke liturgi alai nguruton kan belum banggo sudah nada ngolang nada buang na burjuang na dengkan sudah gelembang dingului gabe hadaulatut taban ima tauna mangitut Tuhan Yesus Kristus tong jalai dokon melunuk pamatang nasongoni nongi peberi imak kapamatang manang daging naso sarobang do purtibion kata Indonesia kurang lekak bu itu idok jangan serupa dengan dunia kan itu bahasa Indonesia jangan serupa dengan dunia ini jadi serupa sautullah tawata enggak sarumang gue alayam gue son bagus do hatan sarobang alana ditopah hita tudus turupana tudus tu pangalahona itu kan jadi memang igana terus mai gana itu bane do zolma lai gana hita sarupa do debata tentu akan nongi pe baru debata baru todi lam takasma mulu ni bering ibana nama Amerik Tuhanita isi tabering ibu ini dong kata baik ko Yesus Kristus batu tabering ate alai pangalahui menurut gambar dan rupa terus tu rupana do pangalahona pangalahu matong sarobang takola sarumang jadi merdosa tolma gabe sarumang do pertibio sarobang do pertibio na pangalahu pertibi me bana tong na merguru si buris alai sonar nung pai baru ikomba dak sarobang hita do pertibio dak setara daksa pangalaho tidak seperilaku dengan perilaku dunia perilaku pertibi maksudnya jadi ikosong dia do pangalaho tak bah ikunu jago siya pangalaho di pertibi unato unang gabi utur kumeningkat do ti meningkat na bah bulu kolan lihat di pertibi do kita manggudu nang tikos beda kebudu tak tasi pertibi unato so dia mabayano ni mulu halahan mamora ala manakko hita mamora ala kerja keras jujur mulu halahan gabe ala 10 ripena hita gabe marpino pari nakkola sada ripeta nakpe gabe hita keluarga berencana tong gabe denggat tuli takola menubuhon anakku tafoto do mabadingkan anakku ni suli
Hidup benar saro banget tuh. Jadi totu iko nanggo kepikiran dari tu sih. Ate. Iko nanggo kepikiran dari tu sih dengeng. Akamai pola pikir na maju. Unak saya merguru tu budi. Wah ngon tol mahola merguru tu budi. Sono do putten dulu, sono do putten. Bakka di dokon pure de dulu mertukko cele gudi. Akan abidan di perpudi dan boy wowo ne pudin na. Ala yakana marroha. Matohodui opura de dulu mertukko cele gudi do dan mertukko tunggal peneruan. Akan abinan di putten arenggan na perjului. Terus matapai baru tapature-ture. Banon nihita kana perpudi kan ido. Iko ni tong. Jadi aka pikir pe komoderen tong. So kuriata itu kan uriana misionaris, uriana modern, uriana gugu ya haprosionna. Jala huria namar dedikasi namar pabainan daringan. Kan itu huriata. Itu tuh dah. Aido nagabe visi ni huriata. Jadi guru misioner tahu toma dia mengudih. Ate, dia mana lomori hande bata. Dia mana patut. Manubangi lomori hande bata. Tapi mas itu tangi rukun ikon songron lagi patuk dia alai. Otak pikiran nong ipe baru mampu banotun odon adengkan di situasi sinuang. Tidak ditawar-tawar itu. Jadi dengkam masudi. Bahasa kosong ini, itu di situasional dah, kondisional do nasingai naringkan. Asa degat sudin, kan? Lo menurut dewa tadi pasti dotongi. Alana aku na mencegah kejahatan do netong nama asa unang masa doka hazahatun. Itu ban nahuban naringkani. Jadi kosong ini dotong. Dia malu menurut dewa ta. Dia menauli. Ate. Dia mana agaton. Kan itu naik. Dia mah kenauli. Foto aku tu nauli. Duk sempurna dengan dewata itu palang itu tan duk zolma. Dungi dia dewata mazudi mat saya udi saya dunda. Ngatung mas saya dengan. Jadi koni datang dah. Ujung ni sudah sebagai nota. Alana dirokot donakin teleon. Teleon kan sempurna labatanna. Sudingkan di jolma dakola di dewata halason danga ngison hinalason na hinalason do isi makalason jolma do dewata do kita iman ada buat gabi tindakan pabainan na perbuini naungi pai baru dirita jala tapelehon tu Jehovah dirita hibul daging dotor ditetong. Tuhan ma nama masuk kita saluna. Bertanya kita. Hari Tuhan Jehovah dewata mau lihat ma di pasingot hatam do hami asa unak sarobang do purtibion. Asa udo hami ma melehon diri nami daging namiong gabe pilihan nama ngulu nabadia dia do pamu. Gabe bagiamu ma diri nami Tuhan. Ale bergugu ya hami mangulu songning. Asa unak telu hami. Ay guguru panay di portibion lau menadu kami Tuhan. Pos doro anami da pasobomu hami. Jala pergugu hami manot Tuhan. Dia akan adengkan nauli sipatu pohon nami di tanon. Asabui hami merhadaulatun. Songot tadda ni zolma nama roha. Naung nileomu roha nabadia di hami. Asima rohab Tuhan. Baik berdiri nami gabe halalas ni roham do halas ni rohani dongan nami zolma. Dalam dapur nasi dah kena nasudengkan senak keulun nami. Pasikop tangi ngami ulu hai meriti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.